إلى الجهة الأخرى قلبها الله تعالى. Saya mau tanya kepada kamu, kamu bertobat kepada Allah ya atas dosa-dosa kamu. Cuman saya bertanya kepada kamu, ketika kamu menggali yang ribuan kubur itu, ada kuburan orang beriman, apakah wajahnya tetap menghadap kiblat atau wajahnya berpaling dari kiblat? قالوا الحقيقة أن أكثر من نبشت قبره وجدت وجوههم قد قلبت إلى جهة أخرى. Allah. Dia orang itu mengatakan sebenarnya perlu diketahui bahwa kebanyakan kubur yang saya gali wajahnya sudah berbalik dari kiblat. قالوا أتدري ما السبب؟ Dikatakan oleh ulama ini, kamu tahu enggak apa sebabnya itu? قالوا لا أدري. Saya enggak tahu sebabnya. قالوا كانوا يشكون في الرزق. Yaitu sebabnya mereka itu ragu-ragu terhadap rezeki yang dia datang. والله قد وعدهم أنه يرزقهم. Padahal Allah telah menjanjikan bahwa Allah akan memberi rezeki kepada mereka. فأخذوا يسعون في الرزق كأن الله ما وعدهم أنه يرزقهم. Kemudian dia usaha mencari rezeki, ya seolah-olah bahwa Allah yang bukan mendatangkan rezeki padanya. ولم يركنوا إلى وعد الله. Sehingga dia tidak yakin terhadap apa yang dijanjikan Allah. وظنوا أنهم بعملهم يرزقون. Seolah orang itu menyangka bahwa dengan usaha yang dilakukan itulah dia datang rezekinya. وخالفوا لأجل الرزق طاعة الله وارتكبوا معاصي الله. Dan bahkan dia mencari rezeki sampai akhirnya dia melanggar perintah-perintah Allah dan meninggalkan daripada apa yang menjalankan larangan Allah. أمرهم أن يتوكلوا عليه فلم يعتمدوا عليه. Diperintahkan untuk bertawakal kepada Allah, dia tidak mau bertawakal kepada Allah. فشكهم في الرزق الذي وعدهم الله هو الذي حول وجوههم في القبور بعد أن توفوا. Maka karena dia syak, ragu-ragu terhadap rezeki yang telah dijanjikan Allah kepada dia, maka dari sebab itulah wajahnya membelakangi kiblat ketika dia mati. ومن أخطر الأشياء التي يعلق الشيطان بها قلب المؤمن إذا أقبل على الله يريد العبادة والطاعة أن يقول له تمام الطاعة والعبادة، لكن من أين ستأكل؟ من أين ستشرب؟ من سيصرف عليك؟ من سيعطي أولادك؟ من سينفق؟ وينسى أن الذي خلقه أصلا من العدم ورباه ونما في بطن أمه ربه لن يتركه بعد أن أخرجه إلى ظهر الأرض وهو يعيش فيها. Dan kebanyakan yang menjadikan orang itu lalai dari orang beriman adalah ya dia mengatakan bahwa kita diperintahkan untuk taat, diperintahkan untuk menjalankan perintah Allah. Tapi kalau hanya ibadah begitu saja, siapa yang akan memberi makan untuk anak saya? Siapa yang memberi makan untuk istri dan anak saya? Siapa yang akan bisa menafkahi daripada keluarga saya? Maka mestinya saya harus berbuat seperti itu. Dia lupa bahwa rezeki dari dia dan seluruh keluarganya adalah jaminan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia berusaha mencari rezeki itu sampai dia tidak yakin bahwa Allah telah menjaminnya. كان أحد الصالحين ذهب إلى قرية ما يعرف أحد فيها ليجلس في مسجدها ويصلي لله تعالى ويتفرغ للعبادة ولا يشتغل بالدنيا وأسبابها. Ada satu orang soleh, dia keluar dari kampungnya pergi ke tempat yang jauh yang tidak dikenal sama seseorang, supaya dia masuk di kampung itu untuk ibadah di satu masjid, ya dia akan full untuk ibadah dan akan meninggalkan asbab-asbab untuk cari rezeki. جلس في المسجد سنة. Maka dia duduk di dalam masjid itu 1 tahun. بعد سنة جلس معه إمام المسجد. Setelah 1 tahun, imam masjid di kampung itu menemui orang ini. قالوا يا هذا أنت لك سنة كاملة عندنا في البلاد ما شوفك تشتغل. Maka imam mengatakan, hei ini kamu duduk di masjid saya ini 1 tahun full di sini, kamu tidak bekerja ya? من أين تأكل؟ Dari mana kamu makan? قال له رزقي على الله الذي يرزق الطير ويرزق الوحش ويرزق السمكة في البحر يرزقني أنا واحد من خلقه. Maka orang itu mengatakan, aku dapat rezeki dari Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah memberi rezeki kepada burung, memberi rezeki kepada ikan, memberi rezeki kepada makhluk-makhluk. Demikian juga saya diberi rezeki oleh Allah karena saya bagian dari makhluk Allah. قالوا لا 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 لكن لازم من مصدر تأكل منه وتشرب من يعطيك الماء الأكل والطعام والشراب والثياب Imamnya tidak mungkin, mesti ada orang yang ngasih kamu, mesti ada orang sumber yang kamu dapatkan sehingga kamu bisa makan, bisa minum. Dari mana kamu bisa makan minum tanpa dengan ada sumber penghasilan? قال له الله تعالى في القرآن يقول في السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون فأنا سمعت وعد ربي وصدقت ربي ورزقي على ربي.
Allah berfirman dalam Al-Quran bahwa sesungguhnya rezeki kamu ini ada di langit dan itulah janji dari Allah Subhanahu wa taala, dan segala sesuatu yang ada di muka bumi ini semua atas rezeki dari Allah. قال له بلى لابد من سبب. Maka imam tadi mengatakan tidak, mesti ada sebab yang kamu lakukan sehingga kamu dapat rezeki. قال له ربي في القرآن قال إن الله هو الرزاق ما قال بالسبب، ما هو لازم سبب. Dalam Quran Allah innallaha ar-razzaq, Allah yang memberi rezeki, Allah tidak menyebabkan sebab, Allah yang memberi rezeki. قال له الإمام لا لازم سبب. Imamnya tetap mengatakan tidak, mesti ada sebab. قال له بس شوف تعرف جار المسجد هنا واحد يهودي بيته قريب، قال له أعرفه. قالوا هذا لما شافنا أنا من أهل الطاعة والعبادة قال لي خلاص أنت إنسان طيب خير، مني وعد كل يوم تجي لعندي تأخذ لك 4 أقراص خبز وإدام عليها، وأنا أعطيك في كل شهر دنانير ولا تحتاج أحد، خلك في العبادة والطاعة، أنت إنسان خير، أنا أحبك وشفتك إنسان من الصالحين. اليهودي قال العابد قالوا شوف جار اليهودي قال لي كذا وكذا. Itu ya si yang ahli ibadah tadi mengatakan itu ada tetangga kamu Yahudi karena melihat anak ini ahli ibadah, sering ibadah dan taat dan sebagainya, sehingga dia memberikan kepada aku apa yang kamu butuhkan tiap hari, makan roti, maka saya mendapatkan roti daripada itu, dan keluarganya pun mendapatkan dari apa yang diberikan oleh Yahudi itu. قالوا إذا كان كذا خلاص أنت معك الآن سبب رزق ما حد يرزقك. Nah, kalau seperti itu ya saya sekarang sudah tahu bahwa ada sebab lah, ada sebab dari seseorang yang menjamin kamu dapat rezeki. قالوا أبعدك الله من إمام تصلي بنا سنة كاملة في المسجد، ذكرت لك وعد الله تعالى ما أقنعك، قلت لك يهودي وعدنا بيطعمنا، قلت لي تمام أنت صاحب إيمان ضعيف، أنا من اليوم بقوم بقضيها صلاة 100 سنة كاملة، هذه قضاء لوجه الله تعالى، ما أصلي وراك أنت من ماك مؤمن أنت، وين الإيمان حقك؟ Maka si ahli ibadah mengatakan, ya imam, dari tadi saya bilang sama kamu bahwa rezekiku dijamin oleh Allah Ta'ala, kamu tidak percaya. Begitu saya bilang sama kamu, Yahudi itu, tetangga kamu itu telah menjamin rezeki dari saya, dari makan minum saya, baru kamu tenang hati kamu. Maka iman kamu ini dhaif, iman kamu ini diragukan. Ya. Saya bilang saya dijamin Allah, kamu tidak percaya. Ya, tidak yakin. Begitu saya bilang ada Yahudi yang menjamin saya, baru kamu tenang. Oh ya betul, sudah. Kayak gitu. Maka saya akan mengqadha salat saya 1 tahun penuh dengan kamu. Saya anggap bahwa salat saya tidak sah berimam dengan orang yang imannya lemah seperti kamu ini. كثير تصور ناس من المؤمنين الله تعالى أمرنا أن نطلب الرزق. Kita orang-orang beriman selalu banyak mengatakan bahwa Allah memerintahkan kita untuk mencari rezeki. ماذا قال الله نطلب الرزق؟ Apa yang difirmankan oleh Allah untuk mencari rezeki? قال وامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. Ya, jalanlah kamu di bumi Allah Subhanahu wa taala dan ambillah dari makanlah dari rezeki tersebut. إذن أمشوا هذا معناها سعوا. Jadi amshu ila rizqillah makna sa'u, usahalah kamu dalam mencari rezeki. هذه دلالة بعيدة لكن بغيت جواب صريح. Itu jauh. Kalau kamu ingin tahu jawaban yang sebenarnya, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. كيف يمشي بعدين بيرزقه رزقه من حيث لا يحتسب أصلا. Ya. Yang sebenarnya adalah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa yang taat kepada Allah, takwa kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan berikan jalan keluar dan diberi rezeki oleh Allah dari arah yang tidak disangka-sangka. رزق الإنسان غيب عليه. هل تعلم ماذا ستأكل بكرة؟ Rezeki itu yang diberikan oleh kepada manusia itu gaib. Apakah kita tahu apa yang akan kita dapatkan besok? فكيف يأمرنا الله تعالى بطلب الغيب؟ هيتأتى. Bagaimana Allah memerintahkan kita untuk mencari sesuatu yang gaib? Tidak mungkin terjadi itu. لكن الذي يرزق يقول الإنسان بعدين الذي يسعى يحصل والذي ما يسعى ما يحصل. Orang tadi mengatakan orang yang usaha mencari rezeki dia dapat. Kalau dia tidak ada usaha dia tidak dapat apa-apa. الإمام الغزالي لما ذكر هذا الكلام Imam Ghazali ketika ada orang yang mengatakan dengan ucapan seperti ini, قال لعلك تقول هذا الكلام وأنت مغمض عينيك.
barangkali kamu ketika ngomong ucapan itu matamu tertutup. أما ترى أن أكثر من يجرون ويسعون وراء الدنيا فقراء ما معهم شيء كل يوم فقير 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 لو كان السعي والجري يجيب كان هذول كلهم أغنياء والذي معهم الأموال أكثرهم هذول ما تحركوا ولا سعوا جالسين هكذا جاي لهم رزق بلا حساب هذا الواقع ولا ما هو هذا الواقع Kamu ini tidak buka matamu. Banyak orang yang usaha tiap hari siang malam pagi sore datang pergi ke sana sini banting tulang mencari rezeki dia tidak fulus-fulus. Miskin aja juga fakir miskin padahal hari-hari dia kerja banting tulang pagi datang malam pulang pagi datang malam pulang tetap dia fakir. Tapi banyak orang yang kaya dia duduk saja di rumah enak-enak dia dapat rezeki yang banyak dan fulus banyak ya. Jadi apa kalau memang rezeki itu datang karena sebab usaha jadi semua orang usaha mesti dapat uang dong banyak fulus kan. يقول الإمام الغزالي بل الحال أنك لو تأملت وجدت أن أكثر الطالبين والساعين محرومين وأكثر المرزوقين قاعدين ما هم مجتهدين أصلا ورا الرزق. Jadi kalau Imam Ghazali mengatakan kalau kamu mau teliti sungguh orang yang dia mati-matian mencari rezeki dan kejar-ngejar uang dia malah tidak dapat uang dan rezekinya sedikit-sedikit saja miskin fakir teman. Tapi orang yang dia tenang-tenang saja santai dia tawakal sama Allah justru dia malah jadi orang yang banyak uangnya. Kalau kamu teliti akan seperti itu jadinya. ويجي جواب من الشيطان يقول لكن الله تعالى أمرنا بطلب الرزق. Ada datang daripada was-was syaitan yang mengatakan, ya tetapi kan Allah memerintahkan kita untuk mencari rezeki kan? فين أمرنا؟ Di mana Allah memerintahkan kita? قال النبي في الحديث قال للرجل احمل فاس واحتطب خير لك من أن تسأل الناس. النبي قال له خير لك من أن تتوكل ولا خير من أن تسأل الناس. هذا طلب الرزق علاج لعدم التوكل مش علاج لجلب الرزق علاج عدم التوكل ما هو علاج جلب الرزق. Ya. Ada hadis Rasulullah bahwa ada orang yang dia bawa bawa kampak kemudian pergi ke hutan mencari kayu bakar kemudian dijual itu lebih bagus daripada orang yang meminta-minta kata Nabi. Kamu perhatikan Rasulullah mengatakan apakah lebih bagus dari orang yang bertawakal atau lebih bagus dari orang yang minta-minta? Kan Rasulullah mengatakan lebih bagus dari orang yang minta-minta. Jadi dia mencari itu supaya dia tidak minta-minta. Tetapi tawakal lebih bagus daripada itu semuanya. هذا واحد صحابي كان يطلب الناس والنبي أمره أن يجعل له سبب ولا يطلب الناس. Itu adalah yang disuruh Nabi Sallallahu untuk pergi tadi itu untuk mencari kayu bakar. Karena dia kemana-mana minta-minta orang. Maka Rasulullah subuh berhenti suruh mencari kayu bakar untuk dijual. لكن في مسجد أهل الصفة دائما من 50 إلى 70 نفر موجودين ناس جالسين في المسجد لا يطلبون رزق ولا يسعون. ما بدأ جاء النبي قال لهم روحوا اطلبوا الرزق جالسين كذا من يأكلكم من يشربكم توكلوا على الله فتركهم النبي على توكلهم مع الله. Tetapi ada di belakang rumahnya Rasulullah ada 70 ahlu suffah tidak kerja tidak usaha apa-apa, duduk di masjid belajar, ya. Tidak ada satupun dari mereka ahlu sufah yang diperintahkan Rasulullah, kamu pergi sana untuk syughul, untuk cari rezeki. Tetap dia duduk di situ, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada usaha apa-apa, duduk bersama Nabi Muhammad. يقول بعدين إذن فهل واجب علي أن أطلب الرزق ولا واجب أن أجلس بلا سبب كذا وخلي ربي يرزقنا. Kemudian ada orang katakan, terus bagaimana? Apakah saya wajib untuk mencari rezeki? Mencari usaha untuk mencari uang atau saya duduk saja sudah tak usah usaha apa-apa saya tawakal kepada Allah. الجواب له مقدمة وجواب. الجواب له مقدمة ثم الجواب. Jawab ini ada mukaddimahnya, ada pendahuluannya, kemudian setelah itu ada jawaban. المقدمة أول لتعلم علم يقين أنك لو سعيت بحركتك وحركة العالمين معك لن تزيد في رزقك حبة. ولو نمت من يوم ولدتك أمك إلى أن تموت لن ينقص من رزقك حبة والمقدر لك هو المقدر لك لن يزيد ولن ينقص. Satu hal yang pertama mukadimahnya adalah kamu harus yakin bahwa kalau kamu usaha dari pagi sampai pagi lagi terus usaha terus seperti itu, yakinlah bahwa rezekimu tidak tambah walaupun satu biji. Rezekimu dengan usaha kamu yang maksimal tadi tidak tambah walaupun hanya satu biji. Demikian pula kalau kamu tidur dari mulai kamu dilahirkan ibumu kamu tidur sampai sekarang ini
rezekimu tidak kurang juga walaupun hanya satu biji. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ما قدر لما ضغاك أن يمضغاه فلا بد لما ضغاك أن يمضغاه. Jadi apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala masuk kepada mulut kamu untuk kamu kunyah, maka pasti akan masuk pada mulut kamu dan kamu akan kunyah dan akan makan. أما الجواب هل يجب عليك طلب الرزق أو لا؟ Apapun jawabannya, apakah kamu wajib mencari rezeki atau tidak? فأقول أن الناس ينقسمون إلى ثلاثة أقسام. قوم وجب عليهم طلب الرزق طلب السبب، وقوم استحب لهم طلب السبب، وقوم مباح لهم إن فعلوا وإن تركوا. Jawabannya ada tiga. Ada tiga kelompok. Satu kelompok manusia yang dia wajib mencari rezeki dengan sebab. Kelompok yang kedua adalah dia mustahib, bagus, sunnah kalau dia mencari itu. Yang ketiga mubah, boleh mencari boleh tidak. أما القوم الذين وجب عليهم هم الذين لو لم يكن معهم سبب ظاهر سيشكون في الوعد حق الله كله ويشكون في الرزق والرزاق. نقول لا، اطلب الرزق لابد لك من سبب، لأن السبب يرزقك، لا، لأن السبب يزيدك رزق، لا، ألا لأجل نحافظ على إيمانك، لأننا لو قلنا لك جلس بلا رزق بتقوم بتشك في الإيمان كله، فأفضل من تضيع فضيلة الإيمان أطلب لك سبب حفاظا على الإيمان وليس طلبا للرزق، لأن السبب لا يزيد في الرزق ولا ينقص منه شيء. Yang wajib untuk mencari ini dengan sebab adalah orang yang apabila dia tidak menggunakan sebab untuk mendapatkan rezeki, imannya akan habis, hancur imannya, hilang imannya dia, karena dia yakin kalau tidak pakai sebab nanti seolah tidak ada rezeki. Jadi kalau dia tidak menggunakan sebab, dia akan ragu-ragu terhadap rezekinya Allah. Daripada imannya tercabut gara-gara itu, maka dialah wajib untuk mencari rezeki dengan usaha sebab tadi ini, bukan untuk mendapatkan rezeki, bukan. Kalau rezeki dia usaha atau tidak usaha tetap akan dia dapatkan, tidak menambah. Rezeki itu tidak menambah dan terkurangi disebabkan usahanya dia, tidak, tetapi dalam rangka untuk menjaga imannya, daripada imannya hancur dan hilang gara-gara dia tidak mencari sebab rezeki. Sudahlah, wajib kamu mencari rezeki supaya imanmu tidak hancur. أما الثاني فالذي توكل على الله وإيمانه ما يتأثر، فهذا إن شاء طلب الرزق وإن شاء لم يطلب، لكنه يريد يطلب الرزق لكي يشعر بلذة العبودية وأنه عبد ضعيف محتاج، لأنه لو جلس هكذا تغر نفسه بعدين أنه أنا رزقي بلا سبب وأنا من المقربين عند الله، فهذا يستحب له طلب الرزق حتى يتهذب قلبه ونفسه، مش حتى يزيد الرزق وينقص، لا لا لا، إلا لكي زيادة تطهير باطنه وضميره. Yang kedua adalah yang dia lebih bagus, dia mencari rezeki dengan sebab, maksudnya mencari dengan sebab adalah orang ini tawakal kepada Allah. Dia tenang, dia usaha atau tidak usaha, dia yakin bahwa Allah akan memberikan dia rezeki. Hanya saja dia itu ingin menjaga hatinya, ya, ingin jaga hatinya. Kalau dia tetap duduk tidak usaha apa-apa, kemudian hatinya akan, oh berarti saya dapat rezeki dari Allah, walaupun saya tidak usaha saya dapat seperti. Untuk menjaga hati inilah, ya, maka dia lebih baik menjaga hati, lebih baik dia mencari rezeki, dan itu sunnah dia mencari rezeki. Tapi bukan karena rezekinya didapatkan dari usahanya, enggak, karena rezeki itu tidak akan tambah dan tidak kurang disebabkan usaha atau tidak usaha, tidak ada hubungannya dengan itu rezeki itu, tapi dia untuk menjaga hatinya supaya dia bisa terjaga dari gurur tadi itu. وهذا هو المعنى الذي جعل كثير من الأولياء والصالحين يشتغلون بالبيع والشراء والتجارة والعمل، والنبي صلى الله عليه وسلم في أول أمره كان يرعى الأغنام ويأخذ مقابل، لا شكا في رزق الله ولا يعتقد أن السبب يزيد وينقص، لكن تلذذا بالعبودية لله تعالى. Itulah yang disebabkan para aulia salihin mencari rezeki, mencari sebab. Jadi dagang, ya berdagang ataupun dia bekerja dan sebagainya untuk taladzudan, ya taladzudan ibadah dengan Allah Subhanahu wa taala dengan cari, bukan untuk niat untuk yakin bahwa dia kalau tidak begini tidak ada rezeki, tidak sama sekali. Dia hatinya tenang bahwa dia dapat rezeki usaha atau tidak usaha, tapi dia
tetap dia usaha itu seperti itu dalam rangka untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti Rasulullah juga di Bidayah Amr sebelum jadi nabi, beliau mengembala kambing dan beliau dapat upah dari pembala kambing itu. وهذا إذا كان الشخص من أهل هذا الحال أو ممن يقتدى بهم يعني عالم أو فاضل فيجب أن يكون حاله قدوة للناس ما يعمل شيء خاص به فيقتدي به الجاهل فيتضرر في إيمانه يقلدونه في ترك السبب فيشكون في الإيمان كله فالمقتدى به يستحب له طلب السبب حتى يكون قدوة للآخرين. Nah, ini demikian juga sunahkan kepada seorang alim yang dia menjadi contoh. Kalau nanti orang alim itu duduk saja tidak ada usaha, nanti akan menjadi fitnah mungkin kepada orang-orang yang lemah imannya, sehingga dia akan syak di dalam imannya. Maka untuk menjadi contoh itu dia mencontohi orang-orang awam supaya tidak hancur imannya, maka dia mencari rezeki dengan sebab itu supaya dia menjadi contoh kepada orang awam. أما من لم يكن من المقتدى بهم ولم يكن من أهل ذاك الحال الأول فمباح إن طلب ما طلب ما طلب لأنه عنده إيمان ويقين بالله تعالى فالحال له سواء بل لو اغتنم عمره في العبادة كان خيرا له. Ya. Kalau yang ketiga, ya dia bukan seorang alim yang akan dijadikan contoh atau pada seseorang yang ingin untuk menjaga hatinya sehingga dia bisa berlezat-lezat dalam ibadah kepada Allah dalam mencari rezeki itu, maka orang itu boleh mencari atau boleh tidak. Ya, boleh mencari. Kalau dia lebih bagus tidak mencari supaya dia lebih full di dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. وعشان تعرف ايش رزقك فعلا شوف رزقك 4 أقسام. Kalau kamu kepengen tahu tentang rezeki kamu itu ada 4 bagian. الرزق الأول الرزق المضمون. Rezeki yang pertama adalah rezeki yang sudah dijamin. والرزق الثاني الرزق المقسوم. Rezeki yang kedua adalah rezeki yang sudah dibagikan, sudah dibagi. الرزق الثالث الرزق المملوك. Rezeki yang ketiga adalah rezeki yang sudah kamu miliki. الرزق الرابع الرزق الموعود. Rezeki yang keempat adalah rezeki yang sudah dijanjikan. أما المضمون Adapun rezeki yang dijamin, فهو الذي ضمنه الله تعالى لك في القرآن. yaitu adalah rezeki yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan dalam Al-Qur'an. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Yaitu apapun yang ada makhluk yang melata di muka bumi ini kecuali baginya telah dijamin rezekinya oleh Allah taala. وكيف يكون هذا المضمون؟ Bagaimana ini jaminan rezeki ini? بأن يعطيك الله تعالى ما يقوي بدنك وما يستر بدنك وما تسكن فيه بالحد الذي ضمنه لك في القضاء والقدر حتى تأتي ساعة الموت فلا تموت قبل ساعتك. Yaitu apa yang untuk menguatkan yang dijamin oleh Allah ini adalah apa yang untuk menguatkan badan kita dan apa yang menutupi aurat kita, kemudian apa yang kita tinggal, ya, apa yang sudah ditinggal, apa yang akan kita tempati dalam hidup ini, itu semuanya tidak akan mati kita kecuali itu sudah dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak akan datang kematian kecuali itu semuanya dibayar. Kalau itu belum habis pembayaran Allah itu, kamu tidak akan mati. وهذا الرزق لا يزيده الطلب ولا ينقصه الترك. Dan rezeki ini tidak akan tambah dengan kita usaha atau tidak akan kurang apabila kita berhenti usaha. بل لا يزيده السبب ولا ينقصه ترك السبب. Dan itu juga tidak tambah dengan kita mencari sebab untuk mendapatkan itu ataupun kita meninggalkan sebab juga tidak kurang. مكتوب عند الله أن فلان يشعر بالجوع في الساعة الفلانية. Sudah ditulis di sisi Allah bahwa kamu akan lapar pada jam ini. فهو يشعر بالجوع ولو أكل 10 كيلو رز يشعر بالجوع. Maka kamu akan merasa lapar walaupun kamu makan 10 kilo nasi. مكتوب عند الله تعالى أن فلان يشعر بالشبع في الوقت الفلاني فهو يشعر بالشبع ولو لم يأكل له 3 أيام. Kemudian ditulis umpamanya bahwa kamu ini akan kenyang pada jam ini tanggal sekian tahun sekian. Maka kamu akan kenyang walaupun kamu tidak makan 3 hari. لما كانوا يحاربون سيدنا الحسين بن علي أعداء الله تعالى الذين قتلوا سيدنا الحسين حمل قربة ماء بيشرب وقت المغرب للإفطار فرماها واحد بالسهم يقول لا ماء لك عندنا تموت عطشان فقال سيدنا الحسين اللهم أمته عطشانا فصار هذا الرجل يشرب ماء يقول لهم ظمآن
يعطونه ماء يشرب، يقول لهم ظمآن، هو شوف ياخذ السبب لكن ماشي له مكتوب عند الله تعالى رزق بأن يرتوي. ظمآن فيشرب، شرب ماء وهو يشعر بالظمأ حتى تفجرت بطنه وأمعاءه ومات عطشان وهو يشرب. Allah Akbar. Jadi Sayyidina Hasan bin Ali. حسين بن علي. Husain. لما قتلوه يوم كربلاء. Sayyidina Husain bin Ali ketika di Karbala, beliau mau buka puasa, beliau minum bawa satu girbah tempat air itu, kemudian dipanah sama musuh itu, dipanah dan musuh tadi mengatakan kamu mati dan kamu tidak akan bisa minum karena dibunuh dulu, mau minum dibunuh dulu. Ya, dibunuh dulu. Sehingga kemudian Sayyidina Husain sebelum meninggal dunia, beliau mengatakan, ya Allah, jadikan orang ini haus selama-lamanya. Maka orang itu merasa haus terus menerus padahal dia minum. Akhirnya orang itu minum, dia berapa gelas masih haus, minum lagi, terus minum lagi sampai akhirnya jebol dia punya perut, pecah sama kebanyakan air dan dia mati dalam keadaan jebol dia punya lambungnya dalam keadaan dia haus padahal sampai jebol dia Quran. فهذا الشعور بالجوع، الشعور بالعطش، الشعور بالصحة، الشعور بالمرض، الشعور بالتعب، الشعور هذا رزق مضمون لا تزيده الأسباب، لا تنقصه الأسباب، كل شيء قد قضي وقد كمل، وهذا رزق ضمنه الله وهو المراد بقوله وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Jadi rasa lapar, rasa dahaga, rasa kenyang, rasa segar, rasa sakit, rasa capek, rasa tadi itu sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala pada setiap orang, itu sudah dijamin tidak akan kurang dan tidak akan turun ya sampai kamu mati, seperti itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Tidak naik dan tidak turun dengan sebab. النوع الثاني الرزق المقسوم. Rezeki yang kedua yang adalah rezeki yang sudah terbagi. وهو ما قسمه الله لك من أسباب الرزق المضمون. Yaitu apa yang sudah dibagikan Allah kepada kamu dari bagian rezeki yang sudah dijamin. كان النبي صلى الله عليه وسلم يبيت مع الصحابة. Dulu Nabi SAW beliau tidur bersama sahabat في رمضان. di bulan Ramadan. والنبي يواصل من المغرب إلى الفجر ما يأكل يعني يربى 24 ساعة. Sahabat tahu lihat bahwa Nabi Muhammad tidak minum, tidak makan, tidak berbuka puasa, terus nyambung sampai fajar lagi. وهو حلال له وحرام عليهم. Itu halal bagi Nabi Muhammad dan diharamkan kepada sahabat umat. لماذا؟ Kenapa? لأن رزقهم عندهم رزق مقسوم، هم خلق الله لهم أن يشعرون بالجوع بالشبع وبالري من العطش، لكن بواسطة سبب شربة ماء يشربونها، والنبي أعطاه الله هذا الرزق بلا سبب، بلا شربة ماء، فرزقه مضمون ورزقهم مقسوم. المقسوم الذي شربة الماء، هل يروون بالماء؟ لا، هي سبب لحصول الرزق المضمون، فصار المقسوم أسباب الرزق المضمون التي يعطيها الله العبد. Jadi Rasulullah dengan sahabat, Rasulullah tidak makan tidak minum, nyambung, namanya puasa wisol. Sahabat-sahabat berbuka puasa karena itu wajib, tidak boleh ikuti Nabi Muhammad. Sahabat akan dihilangkan rezeki yang matmunnya apa? Merasa kenyang dan hilang dahaga ya dengan rezeki maksumnya, yaitu dengan minum dan makan, sehingga dia akan merasa kenyang atau merasa hilang dahaganya dengan rezeki maksum untuk memenuhi rezeki yang matmun. Tapi Rasulullah ya tidak perlu rezeki maksum karena Rasulullah sudah mendapatkan matmun, yaitu tidak merasa lapar dan tidak merasa dahaga harus dengan minum dan makan. Faham ya? Jadi sahabat dapat rezeki matmun, yaitu tidak lapar dan tidak dahaga, tapi harus minum dan harus makan. Rasulullah tidak lapar dan tidak dahaga, tidak mesti harus dengan menggunakan rezeki yang maksum tadi. لهذا الفقهاء يعرفون الماء يقولون جوهر لطيف شفاف يخلق الله الري عند تناوله، هو ما يروي
الا لما تتناوله يجي الرزق المضمون. يخلق الله الري عند تناوله، اما هو الماء ما يروي. لو لم يخلق الله الري ما اعطاك المضمون ما ينفعك السبب هذا، ما يصلح شيء. Ajib. Maka fuqaha itu mendefinisikan air adalah jauharul syafaf, adalah sebuah materi yang transparan, yang mana terbentuk dengan tempatnya, akan membentuk sesuai dengan tempatnya. Yakhluqullahu ri, Allah akan menciptakan lepasnya dahaga inda tanawuluhi, ketika minumnya. Jadi yang membuat orang itu lepas dahaga bukan air, tapi Allah yang menciptakan hilangnya dahaga itu. Allah yang bukan air. Kalau air ini bisa melepaskan dahaga, ya banyak orang minum tetap dia lapar, tetap dia tidak ada. Jadi bukan air ini yang menghilangkan, tapi Allah yang menghilangkan.